Kardom kadu kavi Karbi 2.0 YouTube channel long ke langara do ana fans tamila pen pinira so video long nali tomhana ki 1 pm tina ki than ponji la bangke Karbi Anglong income certificate online pen koson si ka apply ning jimal la so puthak sinali tomhana so video long nan than pachini poni ko nali tum so YouTube channel la long sina komri milang pule ka chingon pen subscribe kon la pen video nali tum share poni kon dan de non pathek pen koson si Karbi Anglong income certificate online pen ka apply ning jimal la so puthak le lang polonang la pen chithan polonang Tane non pathek pen chithan polonang koson si Karbi Anglong income certificate online pen ka apply jima la so puthagle kiching sinali tum Sewa Setu.assam.gov.in la so website longwang nang pol la pen ladak jong sinali tum aprang pen login ID password do pulte dak pen login ponang po jong save pulte nali tum login ji afan ladak pen ID password la bangke semar paprang nang po semar iget pen nali tum login lo pulte la son interface mate la son arjan na check lang ponek po la pen Sewa Setu website la bangke non akimi daglar ponigelo la penon ka apply ji afan le chithan polonang nali tum income certificate ka apply afan ki chengsi la theklong ji la 3 line long ber nang po ladak ber pon ik det pen nangli tum dak pen puthot long pon thuji dak thek polong ji service la sodim sin nali tum ber nang po la service long ber lo pulotang te list of service total dak na chiklang ik pon nali tum thek pon long ik ji nili na piklang pon ik po ladak pen nali tum Ajada son ko PPF fansi nali tum ka apply jima la so puthak nali tum thek pon longji sitame nali tum non kachithan ponji la bangke income certificate Karbi Anglong income certificate aputhak si dak na piklang pon ikpo la pen Karbi Anglong income certificate ka apply ji apa select department pudoji la sodim la filter search pudoji la sodim nali tum bernang po Ladak ber pon igdet pen agriculture la pen horticulture animal husbandry veterinary la son du oji la pen nali tum la pu athak pu doi pon igbomon athak doi pon det api ladak theklongji Karbi Anglong autonomous council pu ge tok dak thek ponongji la so option longsi nali tum ber nang po ladak ber pon igdet pen api pu thon nali tum thek thu longja longlang la search pu la sodim nali tum tok nang po income certificate putok igon lapen search mate ri nang po lapen income certificate tok igder lo pul tenali tum dak pen longji kichengsi 61 number serial number nali tum dak lang igon income certificate la dak pen staminali tum apply ponik me lapen 3 serial number 350 la dak bangke lake NCL mate North Kachar Hills autonomous council income certificate lo lason dak thanali tum dak 351 long theklongji ladak stame income tax labang ta North Kachar Hills sapano la pen 372 la serial number na litum theklong si labang ke Karbi Anglong income certificate lo la pen department stame dak na litum thek ponong po Karbi Anglong autonomous council la department pen lo la pen non las bang so income certificate apply ji apana litum la theklong ji apply pu theklong ji la apply po dim sinalitum ber nang po apply po dim ber pon ik det pen api puthot nalitum dak thek pon thulong lang guidelines nalitum dak kicheng pen lang porigon labang so income certificate aputhak da guidelines ison soni kipi pondo laben jong si apply la pula labang so income certificate nalitum 7 days ang bong mate hafta esia bong ang bong nalitum labang so income certificate bangke long ponik pum lapen labang so income certificate ke apply ji aphan ko PPC dak documents kenang sima latanali tum dak pen ka chiri nang ji kenang sot standard application form nang jin initial 3 labang so form nalitum Google long stami long pon exila so form ang nalitum download pen fill up nang po lapen address proof lata menotiri lo nalitum pindu nang po identity proof lata menotiri lapen salary slip labang ke employee tumanan chori service do ke do tumpan lapen number 5 long do thek thulong lang land pata copy if application is basis on income for land jong sinalitum long le farman jong si income certificate ka apply prote nalitum dak land pata labang ke pinangji lapen updated land revenue received on verification by LM in case of the farmer jong sinalitum farmer pulotangte nalitum land revenue received labang ke nang exi lapen kapre ka documents ladak voter list gambura certificate mate NOC lahai bangke nang exi puta ladak bange ke tokondo lapen labang so a certificate dak within
7 days pen na nali tum long por ekpo la pen application fee kon ansi ki pinang zima council receive permandak sikahini la pen user charge 10 rupees la pen conveys fee 10 rupees pulte kaduka we pendak 22 rupees nali tum pinang ji apply hot la sika apply ponji apana li tum putho da thak theklong ji apply po option long exi la sodium sin nali tum berna po apply now long ber iglo pulo tangte nali tum da form bang dak chingpu ponik po la pen form ka fill up nang ji a process tamen ni nang li tum hanam piklang ponik po ke chengsi da ka apply vek ji abang phumate abang payment tok nang po la pen last name mate akor tok nang po applicant a gender male ma female ma labang nani tum ki tok nang ji ke dang sotlo ason ta dak father name kalte husband name tok nang ji la pen mobile number da already do ek po email id do pul pidun tame jong sabi pulte lai bange ke nang sot se pp data chok ji la pen address finally tum dak ke chengsi circle select nang po la pen moza lapen revenue village lapen police station lapen post office nang itum ladak pen fill up don nang ji lapen applicant category copy of funds nang itum ladak pen ka apply ma ladak nang itum beri ko applicant having land documents land pata and service salary lapen nang itum jong si apply pulte la last option theklong ji la sodim la so option le nang itum beri gon la so option ber ek det pen la save and next along ber nang po save and next along ber pon ik det pen documents son so ni documents na litum upload nang po pen uploaded pen fee payment nang po fee payment ik det affiliate na litum acknowledgement a number long exi hala so acknowledgement a number la bangken na litum be kong nang po la pen within 7 days afi na litum la bang so website long wang nang po la pen wang det pen afi my application theklong ji la so dim na litum ber nang po my application adim ber pon ik det pen nali tum dak nili non dak ke apply bang ke ave isita apply plepin na las nali tum dong si apply galo application number do pulte application number la sodim berego berek det pen nali tum dak application details klang ekpo la pen dong nali tum ke apply tang do pulte labang sodim nali tum thek pon longji la pen within 7 days api nali tum wang pen la dak pen nali tum income certificate bang ke download pon ek mail la hello Karbi Anglong income certificate ka apply ning ji a process lo nili full a process le na piklang pon pedet pustami full process teng lo la pen moneli next a video long bangke kicheng pen kijut anali tumhan fee payment kipi la pen acknowledgement ka download la high details anta nili nali tumaphan la bang so youtube channel long video simar pen upload pon ekpo Sepinya update labang kena ki 1p labang kela answer lo lasi 2 mi thak me kadu kawe Karbi 2.0 YouTube channel long kela gara do ana fastame nilin pen cardom.